Sí, yo creo que de pronto sí. Sí, yo creo que de pronto sí, entonces. ¿Cuánto va a quedar? Acá el fondo. Yo ya no. Aquí, por favor. ¿Y el reloj? Acá. ¿Será que sí? Oye, No tengo nada. ¿tienes efectivo? ¿Cuánto ne- Sí. Sí. Para que vayamos acá. Sí, el Sí, bueno, sí, siempre hay uno que no mueve solo. no está bien, porque combina con la cocina. Sí. ¿Vamos? ¿Tiene? ¿Quieres sacar esta foto? No, tal vez saco. Te voy. El brinco no lo más. Sale eso, bro. Vamos a subir porque si no tengo que No más, espérame. No sea malito. No le saque video a mis compañeros ahorita que están, lo van a brincar, ¿no? ¿Por qué? Porque si no nos andan perdiendo. Eso no lo deben de hacer, no lo debemos hacer nosotros. ¿No? No, ¿Pero por qué? porque tenemos prohibido hasta que venga soluciones para Asha, brincar y todo eso. Pero si eso es para un artista. Aún así. ¿Qué onda? No pasa nada. Sí, nomás nos van a correr a ellos. ¿Por qué? Porque lo están brincando así. No, si esto va para Colombia, güey, no te preocupes. Sí,